Olalpa vo inni duom tak muthea min siam awangin kalome. Ini min pek te machonzel thei tura chakna min pek awangin kalome. Sam sumruk panina chang khatle chang nia chuan. Kanun na hian pathian chau anga ka. Ama atang chuan ka chandam na alo chuak don ani. Ama chau chu kalungpui le mi chandam tu ani. Ka kulbing sang ani a. Nasatak chuan ka nging lovang ti in ain zia ka. Eng po thleng se kapal tlang zel don ti min siat fia ti rawangin kalome. Ithutia ma ate chol thei tura hun tha le thei na min pe ka wangin kalome. Tuang takin kanun na kal to don emo kati chang te hian har sat nei min tlak buak fo thin ma selal pa khovel omdan ani tata. Chuta tak chuan kalungpui le ka chakna ini awangin min chan chuak le thin ani lalpa kalome. Ingil nei na awangin choi moi na zong ka hlana che ka thinlung hi neyang che Iswa Krista mingin Amen. Sam som pariat na chang khat olalpa ka chakna ka mangaya che